Reit, pwy sydd wedi bod yn gwylio cyfres A House Through Time? Ar gael ar iPlayer y BBC rwan, a mae'n dilyn hanes tŷ ymryste a'r bobl sydd wedi bod yn byw yno. Tŷ a dinas gafodd ei hadeiladu ar gefn y diwydiant caethwasiaeth. Mi oedd na lun o fachgen du oedd yn was yn y tŷ 300 mlynedd yn ôl yn y bennod gyntaf. A'r diwydiant hwnnw ydy gwreiddyn hyll y sefyllfa yn America ar hyn o bryd. Mi nath hynny fatgoffa i o sgwrs ges i fo Twm Morris y llynedd am John y Stimllyn. Stori sy'n profi bod yn dwylo ni yng Nghymru yr un mor fudur a phob gwlad euog arall yn y byd o fod ar rhan yn y diwydiant afiach erchyll hwnnw. Nes i ofyn i Twm yn gyntaf ym mha flwyddyn y dath John yma. Wel, mae'n anodd iawn dweud yn union pa flwyddyn, ond sa canol yr 19th ganrif doth o.